Վասն զի ինչպէս անձրեւն ու ձիւնը երկնքէն կ'իջնեն ու հոն չեն դառնար, հապա երկիրը կ'ոռոգեն ու զանիկա պտղաբեր եւ արգասաւոր կը դարձնեն, ցանողին հունտ եւ ուտողին հաց կու տան, իմ բերնէս ելած խօսքն ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Ինծի պարապ պիտի չդառնայ, հապա իմ կամքս պիտի կատարէ, յաջողութեամբ գործադրէ այն բանը, որուն համար զանիկա ղրկեցի, կ'ըսէ Տէրը։ Փառք կու տանք Աստուծոյ, որ մեզի անգամ եւս կեանք շնորհեց եւ մենք կարողացանք այստեղ գալ։ Շատերս մեր տուներէն կը մասնակցինք, շատերս այստեղէն, ըլլայ որ մեր այս մասնակցութեամբ մեր հաւատքը նորոգուի եւ հաստատուի։ Եկէք միասին ոտքի վրայ երգենք 501-րդ երգը։ Երգ թիւ 501, Փառք ըլլայ Աստուծոյ։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ վասն իր մեծ գործին, այնչափ սիրեց աշխարհ, տուաւ իր Որդին, դրաւ նա իր կեանքն ի քաւութիւն մեղաց, իրմով մարդոց համար կեանքի դուռն է բաց։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Կատարեալ փրկութիւն արիւնով գնուած, ամէն հաւատացողի շնորհէ Աստուած, ամենէն անարգն իր հաւատայ, վայրկենականներուն Տէրն անոր կու տայ։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Տէր մեծ բաներ ըրաւ, նաեւ սորվեցուց, Յիսուսով մեր բոլոր մեղքերը վերցուց։ Պիտի աւելի զարմանանք, զմայլինք, յափշտակուելով օր մը, երբ վեր տեսնենք զինք։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Մինչ ոտքի վրայ ենք, մեր երգարանները դարձնենք եւ կարդանք միասին 10-րդ փոխադարձ ընթերցումը։ Փոխադարձ ընթերցում թիւ 10։ Երանելիներ։ Եւ տեսնելով ժողովուրդները, լեռը ելաւ, ու երբ նստաւ հոն, իր աշակերտները քովը գացին։ Երանի հոգիով աղքատներուն, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը անոնցն է։ Երանի հեզերուն, վասն զի անոնք պիտի ժառանգեն երկիրը։ Երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն։ Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք Աստուծոյ որդիներ պիտի կոչուին։ Երանի է ձեզի, երբ կը նախատեն ձեզ ու կը հալածեն, եւ սուտ տեղը ամէն կերպ գէշ խօսքեր կը խօսին ձեր վրայ ինծի համար։ Դուք էք երկրի աղը, ապա եթէ աղը իր համը կորսնցնէ, ինք ինչո՞վ պիտի աղուի։ Անկէ ետեւ բանի մը չկար, միայն թէ դուրս ձգուելու եւ մարդոց ոտքին տակ կոխուելու։ Ու ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրուանի տակ, հապա աշտանակի վրայ, եւ լոյս կու տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Աղօթենք։ Ով Տէր, այս առաւօտ կը փառաւորենք քու անունդ, որովհետեւ արժանի ես ամէն փառքի, ամէն պատիւի եւ ամէն փառաբանութեան։ Միաբանութեամբ, Տէր, հաւաքուած ենք այստեղը, քու տանդ մէջ, քեզի օրհնելու։ Շնորհակալ ենք քեզմէ, որ մեզի անգամ եւս կեանք տուիր, առիթ տուիր, որպէսզի, ով Տէր, ուրախութեամբ եւ ցնծութեամբ օրհնենք քեզի։ Այս պաշտամունքը կը յանձնենք քեզի, ով Տէր, եւ կը խնդրենք, որ քու ներկայութիւնդ մեզի հետ ըլլայ։ Քու Սուրբ Հոգիդ իջնէ, ով Տէր, եւ մեզի նորոգէ մեր սէրը, մեր նուիրումը եւ մեր հաւատարմութիւնը անգամ եւս, ով Տէր, նորոգուի քու անուանդ փառքին համար։ Փառք, պատիւ, երկրպագութիւն կը վայելէ քեզի։ Ամէն։ Մինչ նստած ենք, եկէք միասնաբար երգենք 508-րդ երգը։ Երգ դինգ, թիւ 508։ Փորձանքներու մէջ անհամար եւ փուշերու մէջ սրածայր, խորհուրդ մ'անուշ կ'անցնի մտքէս, թէ դուն զիս կը յիշես, դուն, Տէր, զիս կը յիշես, դուն, Տէր, զիս կը յիշես, ալ ինչ վախնամ, երբ մօտ ես ինձ, եւ Տէր, զիս կը յիշես։ Կեանքի հոգեր կու գան ուժգին, մթագնելու տկար հոգին, կրնամ անոնց կուրծք պարզել ես, մինչ դուն զիս կը յիշես։ Դուն, Տէր, զիս կը յիշես, դուն, Տէր, զիս կը յիշես, ալ ինչ վախնամ, երբ մօտ ես ինձ, եւ Տէր, զիս կը յիշես։ Թող մութ ամպեր գան ու երթան, դժուար կամ հարթ ըլլայ ճամբան, հոգ չեմ ըներ, վստահ եմ ես, որ դուն զիս կը յիշես։ Դուն, Տէր, զիս կը յիշես, դուն, Տէր, զիս կը յիշես, ալ ինչ վախնամ, երբ մօտ ես ինձ, եւ Տէր, զիս կը յիշես։ Փառք կու տանք Աստուծոյ անգամ եւս, որ Բոլորս այստեղ հաւաքուած ենք միաբանութեամբ Տէրոջը անունը փառաւորելու եւ մեծարելու։ Ամբողջ շաբաթէ մը ետք կը հաւաքուինք այստեղը նորոգուելու, մեր հաւատքը նորոգելու, մեր սէրը նորոգելու Աստուծոյ հանդէպ եւ իրարու հանդէպ։ Կարգ մը յայտարարութիւններ կան, որ կը փափաքիմ ձեր ուշադրութեան յանձնել։ Առաջինը այն է, որ ինչպէս յայտարարած էինք այսկէ առաջ, որ քանի մը շաբաթէն Մոնթրէալի մէջ պիտի ունենանք, ուրեմն, Union-ի միացեալ համագումարը, Biennial Conference-ը, որ տեղի պիտի ունենայ Sheraton Hotel-ին մէջ, Մոնթրէալ։ Եւ փափաքելի է, որ անոնք, որոնք կարողութիւն ունին մասնակցելու, կարողանան մասնակցիլ այս 3 օրուայ համագումարին, որուն ընթացքին պիտի ըլլան, ուրեմն, դասընթացքներ, հոգեւոր դասընթացքներ եւ նաեւ գործնական ժողովներ, այնպէս որ անոնք, որոնք կը փափաքին ներկայ ըլլալ, թող բարեհաճին ինծի հանդիպիլ այս պաշտամունքէն ետք, որպէսզի յաւելեալ տեղեկութիւններ տամ իրենց։ Տխուր լուր մը ունինք, սրտի ցաւով կ'իմանանք մահը մեր եկեղեցւոյ հինաւուրց անդամներէն Ղազարոս Մաթեանին, որ պատահեցաւ շաբաթ յունիս 6-ին, երկար տարիներ տառապելէ վերջ Parkinson's հիւանդութիւնով։ Մեր սրտագին ցաւակցութիւնները կը յայտնենք տիկնոջը, տիկին Արփի Մաթեանին, աղջիկներուն՝ Էվային եւ Էլիզային, ինչպէս նաեւ բոլոր հարազատներուն։ Թաղման արարողութիւնը տեղի պիտի ունենայ երկուշաբթի, 15 յունիս, ժամը 11-ին Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ մէջ։ Ինչպէս նախորդ շաբաթ յայտարարած էինք, որ մեր քոյրը Անժէլ Քէշիշեան Պետրոս իր կեանքը աւարտեց այս աշխարհին վրայ եւ միացաւ իր երկնաւոր Հօրը, իր սիրելի Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի։ Եւ իր յուղարկաւորութեան պաշտամունքը տեղի ունեցաւ ուրբաթ օրը, 12 յունիսին, այս եկեղեցւոյ մէջ, ուրկէ ետք իր մարմինը փոխանցուեցաւ հողին, յանձնուեցաւ հողին Notre-Dame de l'Espérance գերեզմանատան մէջ։ Դարձեալ մեր ցաւակցութիւնները եւ մխիթարական աղօթքները Պետրոս ընտանիքին, հարազատներուն եւ այս եկեղեցիին։ Թող Անժէլ քրոջ ձգած քաղցր յիշատակը անթառամ մնայ իր հարազատներուն սրտին մէջ, ինչպէս նաեւ բոլոր բազմաթիւ բարեկամներուն մտքին մէջ։ Այժմ Աստուծոյ խօսքէն պիտի կարդամ Մարկոս Աւետարանին 3-րդ գլխուն 13-էն 35 համարները։ Մարկոս Աւետարան, 3-րդ գլուխ, 13-էն 35 համարները։ Յիսուս լեռը ելլելով՝ իր ուզածները իրեն կանչեց ու գացին անոր քով։ 12 հոգի ընտրեց, որպէսզի իրեն հետ ըլլան, որպէսզի զանոնք ղրկէ քարոզելու։ Ու իշխանութիւն տուաւ ցաւերը բժշկելու եւ դեւերը հանելու։ Սիմոնին անունը Պետրոս դրաւ եւ Զեբեդեան Յակոբոսին ու Յակոբոսին եղբօրը Յովհաննէսին անունները Բաներեգէս դրաւ, որ ըսել է որդի որոտման։ Անդրէասն ու Փիլիպպոսը, Բարթողոմէոսն ու Մատթէոսը, Թովմասն ու Ալփէոսեան Յակոբոսը, Թադէոսն ու Սիմոն Կանանացին եւ Յուդա Իսկարիովտացին, որ յետոյ մատնեց զանիկա։ Տուն մը գացին, նորէն ժողովուրդը ժողվուեցաւ, այնպէս որ հաց ուտելու ալ ժամանակ չկրցան գտնել։ Երբ իրենները լսեցին, ելան որ զինք բռնեն, քանզի կ'ըսէին. «Խելռած է»։ Այն դպիրները, որոնք Երուսաղէմէն իջեր էին, կ'ըսէին թէ՝ «Անոր ներսիդին Բէեղզեբուղ կայ եւ դեւերուն մեծ իշխանովը դեւերը կը հանէ»։ Յիսուս զանոնք կանչելով, առակներով ըսաւ անոնց. «Ի՞նչպէս կրնայ Սատանան Սատանայ հանել։ Եթէ թագաւորութիւն մը իրեն դէմ բաժնուի, այն թագաւորութիւնը չի կրնար կենալ։ Եթէ տուն մը իրեն դէմ բաժնուի, այն տունը չի կրնար կենալ։ Եթէ Սատանան իրեն դէմ ելած ու բաժնուած է, անիկա չի կրնար կենալ, հապա անոր վերջը հասած կ'ըլլայ։ Մէկը չի կրնար զօրաւոր մարդու մը տունը մտնելով անոր կարասիները յափշտակել, եթէ առաջ զօրաւոր մարդը չկապէ ու ետքը անոր տունը կողոպտէ։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ ամէն մեղք պիտի ներուի մարդոց որդիներուն եւ հայհոյութիւնները, որչափ որ հայհոյեն։ Բայց ով որ Սուրբ Հոգիին դէմ հայհոյէ, յաւիտեան թողութիւն պիտի չունենայ, հապա յաւիտենական դատաստանին պարտաւոր պիտի ըլլայ, վասն զի կ'ըսէին. «Պիղծ ոգի կայ անոր ներսիդին»։ Ետքը անոր մայրը ու եղբայրները եկան ու դուրսը կայնելով մարդ ղրկեցին ու կանչեցին զանիկա։ Ժողովուրդը, որ անոր բոլորտիքը նստեր էր, իրեն ըսին. «Ահա քու մայրդ ու եղբայրներդ դուրսը կայներ են եւ քեզ կ'ուզեն»։ Անիկա պատասխան տուաւ անոնց ու ըսաւ. «Ո՞վ է իմ մայրս, կամ որո՞նք են եղբայրներս»։ Ու իր բոլորտիքը նստողներուն նայելով ըսաւ. «Ահա իմ մայրս ու իմ եղբայրներս։ Վասն զի ով որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, անիկա է իմ մայրս եւ քոյրս ու մայրս ու եղբայրս»։ Տէրը օրհնէ իր սուրբ խօսքին ընթերցումը։ Ամէն։ Եկէք, սիրելիներ, մեր գլուխները խոնարհեցնենք աղօթքի եւ մեր սրտի մէջէն բոլորս մեր փառաբանութիւնը, մեր շնորհակալութեան աղօթքը, մեր հոգերը, մեր պէտքերը Աստծոյ յանձնենք եւ Տէրը կը պատասխանէ։ Ով Հայր, շնորհակալութիւն կը յայտնենք քեզի այս առաւօտ, որ անգամ եւս մեզի այստեղ հաւաքեցիր քու տանդ մէջ եւ մեզի առիթը տուիր, որ քով քովի գանք, քեզի օրհնենք եւ քեզի պաշտենք։ Ով մեր Աստուածը եւ մեր Ստեղծիչը, դուն ես, ով Տէր, ամէն կեանքի աղբիւրը։ Ինչ որ կը վայելենք բարիքներ, ով Տէր, քեզմէ կու գան։ Եւ անոնց համար մենք շնորհակալ ենք այսօր։ Գոհ ենք քեզմէ, ով Տէր, որ քեզի պէս հզօր Աստուած ունինք, որուն քով երբեք տկարութիւն չկայ, որուն քով երբեք ատելութիւն չկայ։ Հապա, ով Տէր, դուն լեցուն ես քու սիրովդ, քու զօրութեամբդ, եւ քեզի համար անկարելի բան չկայ։ Անոր համար, Տէր, կը վստահինք քեզի, որովհետեւ գիտենք, ապրած ենք, ով Տէր, մեր կեանքի օրերուն մէջ, ինչպէս մեզի օգնական եղած ես, ինչպէս մեզի հետ քալած ես, ինչպէս, ով Տէր, մեր պէտքերը լեցուցած ես։ Այն վստահութեամբ այսօր ալ կու գանք քու առջեւդ եւ կ'աղօթենք եւ կը խնդրենք քեզմէ, որ դուն շարունակես քալել մեզի հետ մեր բոլոր կեանքի վիճակներուն մէջ, ըլլայ մեր ուրախութիւններուն մէջ, ըլլայ մեր յաջողութիւններուն մէջ, նաեւ ըլլայ մեր ցաւերուն մէջ, մեր տառապանքներուն մէջ։ Գիտենք, ով Տէր, որ դուն միշտ ներկայ ես, որովհետեւ դուն խոստացար մեզի, որ այդպէս պիտի ըլլաս։ Անոր համար վստահելով քեզի, ով Տէր, քու առջեւդ կը բերենք մեր հիւանդները, անոնք, որոնք մարմնի տկարութեան մէջ են, անոնց օգնական ըլլաս, իրենց մարմինները բժշկելով զօրացնես։ Ով Աստուած, նաեւ կ'աղօթենք անոնց համար, որ իրենց սիրելիները կորսնցուցին։ Կ'աղօթենք, որ անոնց մխիթարութիւն տաս, անոնց Սուրբ Հոգիով այցելես, քու խաղաղութիւնդ տաս եւ մանաւանդ այն վստահութիւնը եւ այն յոյսը, որ մեր մէջ դրած ես, մեզի սորվեցնելով, որ այս կեանքը, ով Տէր, անցողական է, որ այս կեանքը ժամանակաւոր է եւ այս կեանքը մեծագոյն առիթ է մեզի համար, քեզի ճանչնալու, քեզի մօտենալու, քեզի պաշտելու, որովհետեւ դուն, ով Տէր, քու սիրելիներուդ համար բնակարաններ պատրաստած ես, որովհետեւ անոնք, որոնք քեզի հաւատարիմ են, անոնք, որոնք քեզի կը սիրեն, անոնց, ով Տէր, յաւիտենական կեանք խոստացած ես։ Օգնէ մեզի, ով Տէր, որ ըլլանք այնպէս, որ քու անունդ փառաւորենք եւ մեծարենք, որ քու կամքդ կատարենք, որ դուն, ով Տէր, նայիս երկինքէն եւ ըսես մեզի. «Բարի ապրիս, բարի եւ բարի հաւատարիմ ծառայ»։ Ով Աստուած, դուն սիրով լեցուն ես, դուն խաղաղութեամբ լեցուն ես, անոր համար կ'աղօթենք, որ, ով Տէր, այս աշխարհին վրայ քու խաղաղութիւնդ ղրկես, փոթորիկները խաղաղեցնես եւ ամբողջ աշխարհի վրայ, Տէր, խաղաղութիւն տաս։ Խաղաղութիւն դնես, ով Տէր, խաղաղութիւնը դնես նաեւ մեր սրտերուն մէջ, մեր հոգիներուն մէջ։ Քու ներքին խաղաղութիւնը դնես, որպէսզի մենք մեր դժուարութիւններուն մէջ, մեր մարտահրաւէրներուն մէջ չկորսուինք եւ չհեռանանք քեզմէ, հապա մեր սիրտը եւ մեր աչքերը քու վրադ ուղղուած ըլլան։ Տէր, օգնէ մեզի, որ մենք կատարեալ վստահութիւն ունենանք քեզի հանդէպ։ Յիշէ մեր ընտանիքները, յիշէ մեր զաւակները, քեզի կը յանձնենք անոնց, Տէր, մինչ անոնք դպրոց կ'երթան, մինչ անոնք համալսարան կ'երթան, մինչ անոնք կ'աշխատին։ Քեզի կը յանձնենք բոլորը, որ դուն անոնց հովանի ըլլաս, դուն անոնց Տէր ըլլաս, ով Տէր, դուն անոնց կողքէն քալես։ Եւ ով Տէր, շնորհքդ եւ ողորմութիւնդ չպակսեցնես անոնց կեանքի բոլոր օրերուն մէջ։ Ով Տէր, այս պաշտամունքի մնացած ժամը կը յանձնենք քեզի, քու խօսքիդ քարոզչութիւնը կը յանձնենք քեզի։ Կ'աղօթենք մեր եղբօրը համար, որ զինք զօրացնես, իր բերնին քու խօսքդ դնես եւ մեզի մտիկ ընողներուս բաց եւ կակուղ սիրտ տաս, մեր ականջները բանաս, որպէսզի քու խօսքդ լսենք, ընդունինք եւ աւելին կատարենք։ Շնորհակալ ենք քեզմէ անգամ եւս ամէն բանի համար։ Դարձեալ, Տէր, փառքը, պատիւը եւ զօրութիւնը կը վայելէ միայն քեզի։ Ամէն։ Սիրելիներ, Աստուծոյ խօսքը չի լսած, եկէք անգամ եւս ոտքի կենանք եւ միասնաբար երգենք վեցերորդ երգը։ Մեր երգարաններուն մէջ վեցերորդ երգը՝ «Ամէն տեղ կ'երթամ ես Տէր Յիսուսի հետ»։ Ամէն տեղ կ'երթամ ես Տէր Յիսուսի հետ, ամէն տեղ կ'ապահովէ զիս նա յաւէտ։ Առանց իրեն ոչ մէկ տեղ կ'ըլլամ ուրախ, ամէն տեղ Յիսուսի հետ կ'երթամ անվախ։ Ամէն տեղ, ամէն տեղ անվախ, անվրդով, ամէն տեղ Փրկչիս հետ կ'երթամ ապահով։ Երբ Տէրոջ հետ եմ ու ես չեմ կարօտ, բարեկամք երբ զիս լքեն, Յիսուս է մօտ։ Թէ բաժինս ըլլայ վայր մը տառապանաց, Յիսուսով այնտեղն իսկ ըլլայ տուն փառաց։ Ամէն տեղ, ամէն տեղ անվախ, անվրդով, ամէն տեղ Փրկչիս հետ կ'երթամ ապահով։ Ամէն տեղ ես Տէրոջմով ննջել կրնամ, թէ ըլլայ որ հոս աչքերս ալ չբանամ, բայց Տէրոջ փողին ձայնէն երբ արթննամ, Յիսուսի պայծառ դէմքէն պիտ կշտանամ։ Ամէն տեղ, ամէն տեղ անվախ, անվրդով, ամէն տեղ Փրկչիս հետ կ'երթամ ապահով։ շրջիս հետ կ'երթամ ապահով։ Հրամեցէք։ Իսկ այսմ ժամանակը կը փոխանցեմ մեր սիրելի եղբօր Մայքին, որ Աստուծոյ խօսքը մեզի փոխանցէ, թող մեր սրտերը բաց ըլլան, մեր մտքերը բաց ըլլան եւ ընդունինք այն խօսքը, որ Տէրը մեզի կը խօսի, պատրաստ սրտով, այն հողին պէս, որ սերմը ընդունեց, այն հողին պէս ըլլանք, ընդունինք խօսքը, լսենք եւ կատարենք։ Հրամէ, եղբայր։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, նախ Աստուծոյ շնորհակալ ըլլանք, որ առողջութիւն ունինք, ուժ ունինք, հոստեղ ներկայ ենք, առանց անոր չենք կրնար հոս ըլլալ, չենք կրնար լսել, խօսիլ, տրամաբանել։ Երկիրներ ալ ուժի պէտք ունին։ Արցախի պատերազմին մէջը Ադրբեջանը աւելի ուժ ունէր։ Անիկա տրոններ ունէր, զէնքեր ունէր, Թուրքիոյ աջակցութիւնը ունէր եւ 2020-ին ունեցաւ բարձր strategic շրջապատող տեղերը։ 9 ամիս կեցուց դեղ, կազ, ուտելիք եւ սեպտեմբեր 20, 2023-ին Արցախը ինկաւ թշնամիին ձեռքը։ Հայաստան բաւարար ուժը չունեցաւ, որ յաղթէ։ Կը յուսանք, որ օր մը այդ ուժը ըլլայ եւ մեր պապենական հողերը ետ ունենանք։ Մարկոս 3-ին մէջը կը նկարագրէ թագաւորութիւն մը, գրաւուած զօրաւոր մարդէ մը, մինչեւ որ աւելի զօրաւորը գայ եւ կապէ ան անձը եւ փրկէ իրենինները։ Ամէն սիրտ կամ թշնամիին տակ ծառայ մըն է եւ կամ ազատագրուած փրկիչէն։ Սիրտը տունի մը նման է, ուր Աստուած կրնայ ըլլալ դուրսը, օտար, հիւր մը մուտքին եւ կամ ընտանիք ներսը բնակող։ Դուրսի կողմը կանգնածները։ Մարկոս յաճախ ցոյց կու տայ Յիսուսը տան մէջ, տան մէջ կը բժշկէ, կը սորվեցնէ, մեռելներէն յարութիւն կու տայ, կը ներէ։ Դուրսի կողմը մարդիկ կասկածներ կ'ունենան, կը բողոքեն, սխալ կը հասկնան։ Եւ Մարկոս 3-ին մէջ մեծ բազմութիւն մը կայ, եւ անոնք, որ պէտք է կը սպասէինք տունին մէջը ըլլան, այսինքն իր ընտանիքը, դպիրները, կրօնական առաջնորդները դուրսը կանգնած են։ Եւ Մարկոս կը կապէ այս տեսարանը նախորդ համարին հետ, ինչպէս կարդացուեցաւ, ուր 12 աշակերտներուն անունները, անուններուն ցանկը կայ եւ կը վերջանայ ըսելով. «Եւ Յուդա Իսկարիովտացին, որ յետոյ մատնեց զանիկա, տուն մը գացին»։ Անմիջապէս կը կապէ մէկ փորձանքէն միւս փորձանքին, որովհետեւ երբ որ տուն մը գացին դուրսի եղողները, երբ իրենինները, այսինքն ազգականներ, ծանօթներ, յստակ չէ այդ բառը, կրնայ տարբեր տեսակ բաներ իմաստ ունենալ։ Ուրեմն երբ իրենինները լսեցին, ելան որ զինք բռնեն, քանզի կ'ըսէին՝ խելռած է։ Որ զինք բռնեն մէկ բառ մըն է յունարէնով, կրատէին, եւ կը նշանակէ բռնել, զսպել, կառավարել, control, restrain։ Անոր մասին գործածուած արտայայտութիւնը խելռած է, յունարէնին մէջ expression մըն է, որ կ'ըսէ ինքզինքէն դուրսն է, he's beside himself։ Այս ըսէ ինքզինքը չէ, ինքզինքը չի կառավարեր, որ խենթի նման կը վարուի։ Դպիրները այս գաղափարը առաւելի հեռու կը տանին եւ կ'ըսեն, թէ անոր ներսիդին Բէղզեբուղ կայ եւ դեւերուն մեծ իշխանովը դեւեր կը հանէ։ Անոնք, հետաքրքրական է, որ չեն մերժեր հրաշքներուն իրականութիւնը, հապա ուրիշ ձեւով կը մեկնաբանեն։ Առաջին խումբին նման իրենք ալ կրատէին, կ'ուզեն կառավարել մեկնաբանութիւնը, պատմութիւնը, բացատրութիւնը։ Շատեր այսօր կ'ըսեն. «Եթէ հրաշք տեսնէի, կը հաւատայի»։ Բայց դպիրները հրաշքներ տեսան եւ չհաւատացին։ Ուրեմն անհաւատութիւնը ընդհանրապէս մտաւոր խնդիր չէ, այլ չենք ուզեր Աստուծոյ ուզածը ընել, կամքի հարց է։ Այս պահը Մարկոսին մէջ ամէն ինչ կորսուած է պահն է, ուր հերոսին գործը անկարելի կ'երեւայ։ The all is lost moment in the story, when the hero's mission seems impossible. Ուրեմն Դանիէլի պատմութիւնը այդպէս ժամանակ կայ, որ առիւծներու գուբին մէջն է եւ հսկայ քարով գոցուած, ամէն ինչ կորսուած, յոյս չկայ։ Եւ կարելի ոմանց համար աւելի մօտ օրինակ մը, Star Wars-ի մէջ Luke Skywalker-ը, երբ որ կը պատերազմի Darth Vader-ին հետ, թեւը կը կտրուի, կը հասկնայ, որ թշնամին իր հայրն է, եւ կը կորսնցնէ պատերազմը։ Ամէն ինչ կորսուած է։ Յիսուսի ամէն ինչ կորսուած է պահին մէջ, իրենինները խենթ կը նկատեն իրեն, կրօնական ղեկավարները զինք դեւային կը նկատեն, եւ 12-էն մէկը, ներքին խումբը, պիտի իրեն օր մը մատնէ։ Եթէ ինքզինք չի պաշտպանէ այս ժամուն, մօտ ատենէն կրնայ կամ խենթանոց տարուիլ եւ կամ խաչուիլ։ Ի՞նչ կ'ընէիր դուն, եթէ այդպէս հակառակութեան հանդիպիս։ Հոս կը տեսնենք ինչ որ Յովհաննէս Մկրտիչ ըսաւ 7-րդ համարին առաջին գլխին մէջ. «Իմ ետեւէս ինծմէ զօրաւորը կու գայ»։ Տեսէք ինչ զօրութիւն, որ այս տեսակ հակառակութիւններու դէմ կրնայ կենալ եւ անմիջապէս պատասխանել։ Ինքն է այն զօրաւորը, որ չի փախիր հակառակորդներէն, այլ կը կանչէ զանոնք իրեն քով։ Եւ հոս հետաքրքրական դաս մըն ալ կրնանք առնել մենք կեանքի դժուարութիւնները ինչ կ'ընես։ Բնական է, որ կ'ուզես փախիլ, բայց ի՞նչ կ'ըլլայ, եթէ դէպի դժուարութիւնը երթաս եւ Յիսուսի նման ճշմարտութիւնը փնտռես, խօսիս քու մէջդ, իրականութիւնը ուրիշներուն մէջ, եւ այդ զէնքով յառաջ երթաս։ Օրինակ, դպրոցի մէջ դժուար դաս մը կայ, եւ ասիկա կը նեղէ քեզի։ Ի՞նչ կ'ընես։ Կը փախիս, դասդ չես ըներ, կամ կ'երթաս դէպի դժուարութիւնը, զօրութիւն հաւաքելով, օգնութիւն հարցնելով եւ ճշմարիտ ըլլալով քու հասկցողութեանդ, ինչը չես հասկնար, ինչ կը հասկնաս, ինչը պէտք ունիս եւ կը դիմագրաւես։ Կամ գործի մէջ մէկը կայ, որ նեղութիւն կու տայ։ Արդեօք կը փախի՞ս կամ իմաստութեամբ հասկնալով, որ արդեօք քու մէջդ նախանձ կայ, արդեօք հարց մը կայ լուծելիք, եւ ճշմարտութեամբ դէպի ան հարցը կ'երթաս, կամ ընտանիքի մէջ։ Ուրեմն երկրորդ տեղը երթանք, մուտքին կանգնածները։ Մտիկ ընենք ինչ է հոն խօսակցութիւնը։ Յիսուս զանոնք կանչելով առակներով ըսաւ անոնց. «Ինչպէ՞ս կրնայ Սատանան Սատանայ հանել։ Եթէ թագաւորութիւն մը իրեն դէմ բաժնուի, այն թագաւորութիւնը չի կրնար կենալ»։ Անոր պատասխանին պարզ, յստակ, հանդարտ տրամաբանութիւնը աւելի յայտնի կը դարձնէ, որ ան ոչ խելառած է, ոչ ալ դեւային է։ Անգլերէնով ալ ըսեմ ասի, the defense he deploys demonstrates clear, calm reasoning, making it more evident that he is neither deranged nor demonic. Դպիրները կը պնդէին, թէ դեւերը կամաւ կը լքեն իրենց գրաւուած հողերը, ազատ ձգելով մարդկութիւնը։ Ինք հոն, որ Սողոմոնէն աւելի իմաստուն էր, ցոյց կու տայ իրենց անմտութիւնը։ Ադրբեջանը կամ Թուրքիան կամ որեւէ մէկ թագաւորութիւն կամաւ պիտի վերադարձնէ գրաւուած հողեր։ Առանց զօրաւոր ուժ մը, որ կու գայ եւ կը պահանջէ անիկա, մէկը չի ձգեր հողը ուրիշին տալով։ Սատանային թագաւորութիւնը չի փլիր ներքին դիսիպլինի պակասով, այն կը յարձակուի աւելի զօրաւոր ուժէ մը։ որ կը կողոպտէ չարին ուժերը եւ իր գրաւածները ետ ինքը կ'առնէ։ Մութը կ'անցնի եւ առաւօտ կ'ըլլայ, լոյսը կը ծագի։ Կարծես թէ նիւթը անմիջապէս կը փոխուի յաջորդ համարին մէջը եւ կը լրջանայ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ ամէն մեղք պիտի ներուի մարդոց որդիներուն եւ հայհոյութիւնները, որչափ որ հայհոյեն։ Բայց ով որ Սուրբ Հոգիին դէմ հայհոյէ, յաւիտեան թողութիւն պիտի չունենայ, հապա յաւիտենական դատաստանի պարտաւոր պիտի ըլլայ, վասն զի կ'ըսէին՝ պիղծ ոգի կայ անոր ներսիդին»։ Ի՞նչ է Սուրբ Հոգիին հայհոյանքը, որ պիտի չի ներուի։ Ան Աստուծոյ վրայ բարկանալ կամ կասկած ունենալ չէ։ Եւ հոս Սուրբ Հոգին աւելի բարձր չի դասուիր Որդիէն կամ Հօրմէն։ Բացատրութիւնը պարզ է։ Եւ Մարկոս անմիջապէս բանալին կու տայ, որ կարդացողը հասկնայ։ Մարկոս կը բացատրէ. «Վասն զի կ'ըսէին՝ պիղծ ոգի կայ անոր ներսիդին», այսինքն՝ Փրկիչը դեւային կոչելը, այս է Սուրբ Հոգիին մեղքը, հայհոյանքը։ Ինչո՞ւ Սուրբ Հոգիին դէմ։ Յիսուս Սուրբ Հոգիով լեցուած է, Սուրբ Հոգին աղաւնիին նման իր վրայ իջաւ մկրտութենէն ետք, ինքն է, որ Սուրբ Հոգիով կը մկրտէ, եւ Սուրբ Հոգին փրկութեան գործն է, որ մեր մէջը կ'աշխատի։ Ուրեմն, գալիք Աստուծոյ դատաստանէն ազատելու ուրիշ ձեւ չի կայ։ Եւ եթէ Յիսուսի նկատենք իբրեւ սատանայ, ուրիշ յոյս չկայ։ Եթէ օձ մը քեզ խայթէ եւ դեղը ունիս ձեռքիդ մէջ, բայց ան դեղը նկատես թոյն եւ նետես, ուրիշ լուծում չկայ։ Յիսուս է միայն դեղը, միայն բժիշկը, որ մեզ մեղքերէ կ'ազատէ։ Ուրեմն, այս խօսքը, որ Սուրբ Հոգիին դէմ հայհոյանքը պիտի չի ներուի, նոյն գիտցած մեր աւետարանն է։ Յիսուսով է փրկութիւնը։ Նախազգուշացումը ծանր է, բայց լսեցէք մխիթարութիւնը։ Ամէն մեղք պիտի ներուի մարդոց որդիներուն։ Այդ խոստումը կու տայ Յիսուս։ Եւ Աստուածաշունչի մէջ երբեք օրինակ մը չկայ, որ մէկը կը խնդրէ, որ ներուի եւ ներում չստանար։ Ամէն ով որ կը խնդրէ, կը ներուի։ Ուրեմն միտքերնիս կրնանք հանգիստ ըլլալ, որ եթէ ներողութիւն խնդրենք, կը ներուինք Յիսուսէ։ Եկէք նաեւ հոստեղը քիչ մը ժամանակ անցնենք այս հատուածին սխալ մեկնաբանութենէն, որ դժբախտաբար կեղծ ուսուցիչներ յառաջ կը տանին։ Եւ պիտի առնեմ օրինակ մը, Պենի Հին։ Ասիկա ան անձը չէ, որ ինծի կը հետաքրքրէ, քանի որ իրեն նման հազարաւոր կայ, ինտերնետը լեցուն է իր ըրածները եւ իր ըսածները, եւ հոս ալ կրնաս գտնել։ Բայց ինքը ճանչցուած է եւ ահագին հետեւորդներ ունի։ Ան կը պնդէ, թէ ինք ան այնքան Աստուծոյ մօտ է, այնքան Սուրբ Հոգիէն լեցուած է, որ ունի յատուկ ուժեր, գաղտնիքներու յայտնութիւն, անծանօթ լեզուներ կը խօսի, որ դուն չես կրնար հասկնալ, մարգարէական տեսիլքներ կ'ունենայ, իր ուզած ժամուն բժշկութիւններ կ'ընէ, կը հրաւիրէ, ժամը 8-ին չորեքշաբթի հրաշքներ պիտի ըլլան։ Իշխանութիւն գրաւելու համար ինքզինք բոլորին վրայ կը փորձէ բարձրացնել։ It's a power grab, ուժ կ'առնէ։ Շատեր այնքան տպաւորուած են անոր ցուցադրութիւններէն, որ անոր մէկ դպնալովը դէպի ետեւ գետին կ'իյնան, կը փռուին։ Ձուկ մը կայ, որ կը կոչուի puffer fish, եւ այնքան զարմանալի է այս ձուկը։ Երբ յարձակուի, ջուր կը քաշէ իր մէջ եւ կ'ուռի, երեք անգամ աւելի մեծ կ'ըլլայ։ Երեւակայեցէք, ան ուժը ունենայինք եւ գրեթէ առաստաղ հասնէի։ Որքան հետաքրքրական է Աստուծոյ ստեղծածները եւ իր ստեղծագործութեան ուժը կը ցցնէ, creative power հնարող, եւ նաեւ անոր ուրախ կատակասէր ըլլալը, որ աս տեսակ կենդանի մը ստեղծած է։ Ստեղծագործութենէն իր իմաստութիւնը կը տեսնենք։ Ուրեմն puffer fish-ի նման Պեննի Հին այնքան ինքզինք ուռեցուց, որ այսօր ունի մօտ 50 միլիոն տոլար։ 2006-ին անոր կազմակերպութիւնը քննեց 36 միլիոն տոլարի Gulfstream G4 private jet։ Մէկը գիտէ՞ արդեօք աս օդանաւը G4։ Կ'երեւի private jet քննողներ չկան հոստեղ, բայց երգ մը կայ, Feeling so fly like a G6, արդեօք կա՞յ մէկը, որ լսեր է ասիկա։ Ուրեմն, ասիկա շատ մոտերն, cool երգ մըն է, եւ G6-ը G4-ի նման օդանաւ մըն է, որ շատ փափաքելի է։ Ամենահարուստները կ'ուզեն ասիկա ունենալ, շատ հանգիստ, շատ գեղեցիկ։ Եւ ինքը նաեւ կը մնայ 3000 տոլար գիշերը հոթելներու մէջ, բոլորը tax free, նուիրատուութիւններու ապահովութեամբ։ Լուրջ բան մը սխալ է, երբ մէկը կու գայ քարոզելու խոնարհութեան մասին, պարզ կեանքի մասին, private jet-ով։ Հետեւեալը ունէր ըսելու իրեն քննադատողներուն։ Եւ նշմարեցէք, հոստեղը պիտի ինքզինք Աստուծոյ տեղ դնէ, վախցնէ եւ Մարկոս 3:29 սխալ եւ իր օգտին համար գործածէ։ Be careful, կ'ըսէ, when you speak against this anointing, you are speaking against the Holy Ghost. That is blasphemy against the Holy Spirit. Կ'ըսէ, զգուշացէք, երբ այս օծումին դէմ խօսիք, Սուրբ Հոգիին դէմ կը խօսիք, այդ Սուրբ Հոգիին դէմ հայհոյանքն է։ Իր ըրածը հոգեւոր խարդախութիւն է։ Ճարպիկութեամբ ուրիշին խիղճը կը գործածէ, որպէսզի ինքզինքը պաշտպանէ։ Spiritual manipulation։ 2007-ին Iowa Senator Chuck Grassley չխաբուեցաւ այս բոլորէն եւ կառավարական ստուգում մը սկսեցուց, Inquiry into Tax Exempt Status of Religious Organizations։ Ուրեմն պրպտելու, որ ինչ ըսակ fraud եւ tax-ի հարցեր կայ այս անձին եւ ուրիշ անձերու անոր նման։ Բայց եկեղեցիներ ընդհանրապէս լուռ կը կենան այս տեսակ ամօթ վիճակին եւ ուրեմն հետեւաբար անոր նմանները կը բազմանան, կը տարածուին եւ հայերուն մէջ ալ կը տարածուի։ Մէկ հայ քարոզիչ մը ըսաւ ճիշդ նման բառերը, գրեթէ. «Դատելու որեւէ կարողութիւն սատանայէն կու գայ, Սուրբ Հոգիին դէմ կը մեղանչեն անոնք, որ իմ դէմս կը խօսին, եւ այդ մեղքը պիտի չի ներուի»։ Ինչ տեսակի անձ է, որ կը գործածէ Աստուծոյ խօսքը, որ յարձակի անոնք, որ իրեն հետ անհամաձայն են։ Ճիշդ այս է, որ Յիսուս կը զգուշացնէ եւ կ'ըսէ, որ ոչխարի հագուստով հագուած գայլերէն ուշադիր եղէք։ Երբ քարոզիչ մը կ'ըսէ. «Մի՛ դատեր զիս», հոն է, որ պէտք է սկսիս ամէն բան քննել։ Լաւ հարցում մը սկսելու այս է. արդեօք սխա՞լ է դատել մարդոց գործերը եւ խօսքերը։ Սողոմոն հարցուց Աստուծմէ իմաստութիւն դատելու Աստուծոյ ժողովուրդը։ Աս կ'աղօթէ. «Ուստի քու ծառայիդ իմաստուն սիրտ տուր, որպէսզի քու ժողովուրդդ դատէ ու բարին ու չարը, որ բարին ու չարը որոշէ»։ Եւ Յիսուս Սողոմոնէն իմաստուն անձ մըն է։ Եւ Աստուած գովեց իրեն ըրածը, որ չի հարցուց հարստութիւն եւ յաղթութիւն թշնամիներէն, բայց իմաստութիւն ճիշդը մտածելու, դատելու։ Յիսուս կ'ըսէ. «Աչքի երեւցածի պէս դատաստան մի՛ ընէք, հապա արդար դատաստան ըրէք»։ Ուրեմն պէտք է դատենք, critical thinking, եւ ոչ թէ աչքի երեւցածի չարախօսութիւն, gossip, ան չէ, բայց ճիշդ մտածելը։ Եւ Պօղոս կ'ըսէ. «Չէ՞ք գիտեր թէ մենք հրեշտակները պիտի դատենք, ո՞ւր կը մնայ հապա աշխարհայինները»։ Եւ կը շարունակէ ըսելով. «Բայց եթէ մենք կամ երկնքէն հրեշտակ մը գայ, աւետարանէ ձեզի անկէ տարբերը, որ մենք աւետարանեցինք, ձեզի նզովեալ ըլլայ»։ Այսինքն, ով որ ըլլայ, որ կը քարոզէ, կը խօսի, նոյնիսկ հրեշտակ մը ըլլայ, պէտք է բաղդատես աւետարանին, Աստուծոյ խօսքին եւ տրամաբանես։ Առակաց գիրքը լեցուն է իմաստութեան եւ discernment, խոհեմութեան, ուշադրութեան մասին։ Իմաստութեամբ բարին ու չարը զանազանելը մեղք մը չէ։ Հնազանդութիւն է։ Սուտ մարգարէները կը յարձակին իմաստութեան վրայ, որովհետեւ եթէ կարենան համոզել, թէ իմաստութեամբ դատելը աններելի մեղք է, այն ատեն շատ դիւրութեամբ կրնան համոզել որեւէ մէկ ուրիշ բան եւ կառավարել, manipulate, control։ Ինչպէս Առակաց 14:15 կ'ըսէ. «Միամիտ մարդը ամէն խօսքի կը հաւատայ, բայց խելացին իր քայլերը կը քննէ»։ Ի՞նչ ընելու ենք։ Մեր Տէրը չ'ըսեր, որ պէտք է կեցնենք ամէն սուտ խօսող, որ ոչ գայլ ըլլայ աշխարհի մէջ, ոչ ալ չար բան։ Բայց կ'ըսէ. «Ահա ձեզ կը ղրկեմ իբրեւ ոչխարներ գայլերու մէջ, ուստի օձերու պէս խորագէտ եղէք եւ աղաւնիի պէս միամիտ»։ Ուրեմն, be wise as serpents, do not be fooled by puffer fish։ Դպիրները Յիսուսի կը նկատեն սուտ մարգարէ։ Բայց ոչ որովհետեւ ան սուտ մարգարէութիւն կ'ընէ, ոչ քանի որ խենթի պէս կը վարուի, ոչ ալ քանի որ գիրքերը սխալ ձեւով կը մեկնաբանէ։ Ուրեմն ինչո՞ւ։ Քանի որ գործեր կ'ընէ մեսիական իշխանութեամբ, with messianic authority։ Շաբաթին Տէրը ինքն է, կ'ըսէ։ Դեւեր կը հանէ, կը բուժէ, աշակերտներ իրեն կը կանչէ եւ մեղքեր կը ներէ, որ միայն Աստուած կրնայ ընել։ Ես կրնամ ներել, եթէ քեզի, եթէ իմ ոտքիս վրայ կոխես, բայց ի՞նչ պիտի ըսենք, եթէ օտարը քեզի ներէ, որ դուն իմ ոտքիս վրայ կոխեցիր, եւ անոր վրայ կ'աւելցնէ, որ ինք յաւիտենական է, պիտի դատէ աշխարհը, ինքը ստեղծեր է ամէն բան, կը խօսի այնպէս, որ ան, որու կը պատկանի ամէն բան, ամէն անձ, եւ ուրեմն ամէն սխալ, որ ուրիշին կ'ըլլայ, իրեն կ'ըլլայ, որովհետեւ ամէն բան իրեն կը պատկանի։ These are the most shocking things ever uttered by human lips. Ամենէն ցնցող բաներն են, որ երբեք արտայայտուած են մարդկային շրթունքներով, կ'ըսէ C.S. Lewis իր Mere Christianity գիրքին մէջ, The Shocking Alternative։ Ան կ'ըսէ. «Մարդ մը, որ այսպիսի բաներ կ'ըսէ, չի կրնար ըլլալ միայն բարոյական, moral ուսուցիչ մը, teacher։ Ան կամ խելագար է, կամ խաբեբայ, կամ Տէրը»։ Եւ որովհետեւ իմաստուն Յիսուս ոչ խելագար է եւ ոչ չար, կը մնայ միայն մէկ եզրակացութիւն, ան Աստուած է։ Դուն եկած ես այն եզրակացութեան եւ հետեւաբար յանձնած ես անձդ Տիրոջ։ Ետ նայինք ան անձը, որ նստած էր տունին մէջը, որ կը խօսէր իր աշակերտին Յովհաննէսին հետ։ Ան կրկին կ'երեւնայ Յովհաննէսին յայտնութենէն ետք, Աստուածաշունչին վերջին էջերուն մէջ, տարբեր երեւոյթով, աչքերը կրակի բոցերով, դէմքը արեւի պայծառութեամբ, որ չես կրնար նայիլ եւ նման հասկնալ, բերանէն երկսայրի սուր եւ բարձր ձայնով, ինչպէս փող մը կը յայտարարէ եւ կ'ըսէ. «Ես եմ Ալֆան եւ Օմեգան, սկիզբը եւ վերջը»։ Յովհաննէս չ'ըսեր, որ Յիսուսն է, որ կը ճանչնամ, սելֆի մը առնեմ իր հետը։ Ինք կ'ըսէ. «Իր ոտքը ինկայ մեռելի պէս»։ Խոնարհ ձեւով տունին մէջ նստողը սատանային յաղթող զօրաւորն է։ Երբ իր մայրը եւ եղբայրները իրեն կը կանչեն դուրս հանելու, նստողներուն նայելով կ'ըսէ. «Ահա, իմ մայրս ու եղբայրներս, վասն զի ով որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ, անիկա է իմ եղբայրս եւ քոյրս ու մայրս։ Հրաւէրը բոլորին է։ Ով որ Աստուծոյ կամքը կը կատարէ։ Եւ նման հրաւէրը կը գտնենք Յայտնութիւն Յովհաննու գիրքին մէջ, որ կ'ըսէ. «Ահա ես դուռը կայներ եմ ու կը զարնեմ։ Եթէ մէկը իմ ձայնս լսէ ու դուռը բանայ, անոր քով պիտի մտնեմ եւ անոր հետ ընթրիք պիտի ընեմ, ան ալ ինծի հետ»։ Զօրաւոր երկիրներ կ'իշխեն տկարներուն վրայ, կեղծ մարգարէներ կ'ուզեն կառավարել եւ տկարացնել։ Քրիստոս կը հրաւիրէ բոլորին եւ կը բարձրացնէ պարզապէս այդ իր հրաւէրը տալով նոյնիսկ։ Ուրեմն մեր սէրը պէտք է ըլլայ նոյնքան լայն, բոլորին արժէք տալով։ Սէր կը նշանակէ բոլորին հետ վարուիլ ան նոյն շնորհքով, որ Տէրը ցոյց կու տայ։ Ոչ դիմացինիդ գործերուն հիման վրայ, ոչ ալ քու զգացումներուդ հիման վրայ։ Երբեմն ասի դիւրին բան չէ։ Մանաւանդ երբ մէկը հետդ անհամաձայն է կամ քեզ վիրաւորած է, այդպէս մէկը կա՞յ արդեօք կեանքիդ մէջ։ Առիթ մըն է ասիկա, որ Աստուծոյ շնորհքը ցցնես, ճանչնալով, որ այդ հրաւէրը, որ քեզի ուղղուած է, Յիսուս քու դուռիդ կը զարնէ, նաեւ իր դուռին, սրտին դուռին կը զարնէ, եւ բոլորին հրաւէրը ուղղուած է։ Ընտանիք ըլլալու կարելիութիւնը ան անձին ալ տրուած է։ Սէրը կը սկսի պզտիկ շնորհքով մը, աղօթել, բարիք մը ընել եւ արժէք տալ։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, Ստեղծիչը կը կանգնի ամէն սրտի դրան առջեւ, ընդունէ զինք ոչ ինչպէս օտար մը, որ տարին մէկ հատ կը տեսնես, կամ հիւր մը, որ շաբաթը 1-2 ժամ ժամանակ կ'անցնես հետը, այլ որպէս ընտանիք, որ ամէն օր հետն ես, եւ ինքն է կեանքիդ ուրախութիւնը։ Շատ շնորհակալ ենք այսօրուայ խօսքին համար, Տէրը օրհնէ եւ ծառայողը եւ անոնք, որոնք մենք բոլորս մտիկ ըրինք Աստուծոյ խօսքը, եւ ըլլայ որ մեր կեանքերու մէջ պտուղ տայ եւ մենք փոխուինք եւ Աստուծոյ փառք ու պատիւ բերենք։ Եկէք այժմ մեր սիրոյ նուէրները Աստուծոյ տանք։ Եկէք մեր այսօրուայ պաշտամունքը աւարտենք ոտքի վրայ երգելով Տէրունական աղօթքը։ Թողութիւնս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։